Hello bayasang titar ka KOKBOROK no lam sabo tini 16 tarik 11 March 2023 ni na house ending tai normal gote tai het gote rena thangui tongo bayasang norok sada ke plek khai mano saja ke norok pleta khali engka bayasang tini ni je gote engkade ekdom important gote hinai mahino tamoni ke tini je ani formula manmani abo kisa target haima tongo kai norok sada khangkai plek khai mano saja ke norok pleta khali bayasang channel na subscribe khai notification mar majar khai tondi kai sung miya furo ni kisa nai miya 15 tarik o sung second round no success wngkha bahai ke goteo bo sung success wngkha kai tai house ending o bo sung success wngkha bayasang norok second round no jodi thangui tongkha norok loss kare hai bayasang norok ang kok kaisa sanai kai norok jodi plek khai kai norok first round no kom plek khai second round no kisa hit plek khai di jodi first round no sung success ma khai second round no norok skip pana khlai mano jodi first round no success ma yang second round no hit di engka bayasang norok oro nongoi mangkhana haina hai jeng second round no miya pro zero ending nong no mani engka abo success mangkha engka normal goti ba hit goti man bar bo sung success engka bayasang norok nongoi mangkhana je miya pro 0 tai 2 house mani engka jarun tun jaga 7 house phayo ang nong 7 house jaka tamni ke formula je man mani abo no marikha engka bayasang norok sajai tongkha ke channel subscribe khai notification man majar khai toni tai bell icon click khai sabrom no norok success nadi FR engka bayasang norok nai nai tini ni angkade 0 tai 5 house finance chance tongo ani chaba ke norok actually tini ani target ro man mane hingke 0 tai 5 hingke formula o man mane ke 0 tai 3 mano haipano nongna omai ke no marikha tamni ke norok sada ke play khai mano saja ke norok play ta khai engke bayasang norok ni hamjang matai chuba ma tongha ke norok success manai ai ke norok success ma yanai engke member simna nai rok bon norok jodi support khaima tongkha ke norok jodi hamjang ma tongkha ke norok support manai hinai ma hino engke abon bagui nongno kokmari o norok asung dra jolidi joliyawi norok kahama kai thangdi abung ke norok success manai engke bayasang norok nongoi mangkhana normal goti o sung tini mankha 06 sai engke 717616157631016 তারপর 6717 ওকে bayasang noro obono tini kom khai pere play khai di normal goti no engke normal goti no tini play khai mano noro engke tai kaisa hit goti tongo abono noro 10 taka kai thangdi abono 5 taka kai thangdi engke norok ni channel jodi hit tongna kai bo tongoi mano je norok tongna musya khai bo norok ta tongdi engke norok oro nongoi mangkhana norok ni hit goti norok sada khatini obono hit togoi phano norok play khai mano ar jodi chajaya norok hit toyawi phano play khai mano norok ni chamo chotino norok play khai mano bayasang engkai norok ni si hamjangma sapma tai chupama tongkha ke norok success manai tini bo engkai norok jafru pano support khai tongdi norok ni hamjangma rei tongdi engkai norok support khlai tongkha ke norok video no share khai kangkai norok success manai tini FR 100% norok jodi support khai angkai jeng miyani haino SR no success mangphinai hingke norok amai ke no sabrom support khai video no share khai tondi kai norok support manai hingke bayasang kok saka kokbango norok video no je number tongmani abo joto no play khai di pomai ke play khainai ang norok no sariya norok no ang ready nai ang pomai ke play khlai engkai ang kintu kaisa kaini goti play khaya ang jesamai target man apro ang 2-3 ta goti play khayo ar jesamai target maya apro ang jeto bepak goti no play khayo engkai ani goti je ang play khai pana ani kuno loss koroi ani profit nongo engkai tamoni engkai phaso ang 5 taka 10 taka play khayo phaso nai engkai second no tai kisa hit diwi ang backup khai tai 100 200 লাভ খাই bayasang norok omai keno লাভ khai omai keno thangdi jate phaso loss ongmano second nangai ti 6000 khai tamoni ke second to rang kom norok abon bagui nong asol pana kai angai mano abon bagui kisa kwbang bogoi norok success nadi engke omai keno norok sabrum no thungthungdi engkai norok ni
rang thamani abo joto no phaiyano hingkhe noro asuk tawa no di norok no success oi tongo FIR khe SR o hingkhe norok amo hinkhe support khai tondi no support bai hinkhe chwng sabrom no success manai hingkhe tei kaisa kok juwai ni number no kisa tini follow khai mano juwai ni number fainani chance tongo hingkhe norok juwai ni number no bo kisa follow khai di thwngjakbai di tamoni hingkhe juwai ni number bai jodi chini number milikha hingkhe o number no kisa hit tokdi hingkhe jodi juwai number bai chini number miliya hingkhe abono nawui 10 taka ba 5 taka khai no play khai mano hingkhe bayasung nog no ang je kok samo hai koi channel o norok hingkhe sakla swngmani channel o hingkhe norok no thungli mangsa sanai hingkhe o bagui norok ani channel o phai norok kok khnai thani tei video no puila paithak jora nai norok video no bujiye nadi hingkhe bayasung tini bakasung no next video o.